Oke guys, gue baru terima ini paket dari Coca-Cola, merchandise bola FIFA 2018. Mari kita buka ya. Agak sedikit penyok mungkin pengirimannya. Keren juga. Mari kita lihat isinya. Buatan Cina. Cukup keren. Oke lah ya. Masih lebih oke dibandingin bolanya McDonald. Oke. Ini ada ukuran tekanannya. Overall cukup oke walaupun sedikit agak nggak terlalu bulat ya. Tapi ya oke lah, ini buat merchandise, hanya untuk koleksi, bukan untuk bermain bola. Kalau nggak rusak ini, karena ini cukup licin ya. Bahannya sepertinya plastik bukan kulit. So gimana guys? Keren nggak?